vale. Io. Okay. From Mana Island Resort with the engineers guys. Okay, he's an engineer. Yeah, he's an engineer. In Mana Island Resort. Okay, yadra vinaka Ratu who? Ratu Yasava. Ratu Ratu Vereimi, Ratu Vereimi. Yadra vinaka Ratu Vereimi. And Ratu Malolo, Ratu Mamanuca. We say yadra vinaka to all the, well, the hospital, well. Hospitality. Io, hospitality, eh? Io. In the hospitality industry. Right. Hotel workers, we say yadra vinaka and welcome to our show. Morning, morning. We say yadra vinaka as well to all the teachers who are enjoying. Oh, enjoying the holidays. 2 weeks holidays. The teachers, this is one of the best times for teachers. Dina sara. Because they are at home. They are, some of them, they leave their school or wherever they are, era lesi kina, na vanua era veiqaravi tiko kina. Dina. They go back to their home. And then e so era tiko mai vakayanuyanu. Dina. They come to Viti Levu. Io. Mera mai volivoli, na ka kece vaya, era mai wasea vata kei ira na nodra lewe ni matavuvale. We're wishing you the very best and we hope that you will enjoy your 2 weeks holidays. But for students, they have their holiday assignment, Esava. Qori. Yes, so they have to. Esava na Sigalau. Esava na Sigalau. Era dau gauna vinaka tale ga vei ira. Io. Right? They'll go back and know how to plant the guana. Io. Right. Cassava. Right. Io, because some of them, Io. they are too long, eh? In the school. Right. When they go back, they know how to plant the ubi. Right. And the old way to plant the crop. Io. Right. True sap, true sap. Levu na ka ra mai vulica kina. Dina sara. Okay. Why are you still single, Esava? I'm still single because, Are you afraid of the girls? No, availability is not enough. Availability is not enough. For the women, right, or the girls, yeah, right, the ladies, eh? Right. Their availability is not in my home. Oh, they are not availing themselves to you. Io. Okay. Oh. Maybe they are afraid of you, Esava. Io, maybe they are afraid or because of the big available space. We say yadra vinaka to marama tau Mita Signa, who is watching this live show this morning. Morning, morning, kerekere Mita, mo veivuke mai ena vuku ni tukutuku sa. Okay, our show this morning is about two, three love letters, eh? Right. Sa na kere tiko e Sava me na vakadewataka na ivola ni dodomo oqo. E vica ga na ituvatuva leka. Qori. Mo na sa na vola tiko vavalagi, mo qai vakadewataka ena ivakavakadewa ni Ouch Palagi Show. Right. Ena vosa vakaitaukei. Donu vinaka. Right, go, Eleanor, mai. Hey, babe. Yalewa. Io, mo na vosa tiko, rai tiko ena screen. Io. Yalewa. Right. I was just thinking. Au a nanuma na noqu nanuma iko. How great it is. Ena vakacava na kena ka levu. That we can both agree. Ni daru na vakaiotaka me daru sa na tiko. On one thing. Ena dua ga na inaki. Yeah. Ia na inaki cava? Na inaki ga ya. I am the funny one in this relationship. O yau na gone nuitaki ena nodaru veidomoni lo. Thank you. Vinaka vakalevu. For always being the best. Vo na nomu dau taleitaki au. Right. Audience for my lame jokes. E cava no vakadua tale? Thank you for always being the best audience for my lame jokes. Vinaka vakalevu na nomu dau vakarogoci au tu. Yeah, yeah. Ena noqu gauna ni dau vakatutuvi dromu. Na matamata. Tutuvi dromu taudua. Tutuvi dromu taudua. Okay, the other one, the next one, the second one, yeah. In the kitchen of my heart. Ena noqu vale laca ni noqu domoni iko. There's a special recipe. E dua ga na masima au biuta vei iko. Right. Called Mita's Love Soup. E vakatokai tiko na Mita kei na ikanakana. Na vei ingredients qo. Qo na veika kece vakadua. Okay. Right, yeah. One spoonful of your giggles. Dua na isupuni me sinai ena nomu gacagaca. A dash of your lungs. Of your hugs, of your hugs. E cava? A dash of your hugs. E dua na nomu teveli yategasau. And a generous helping of their time. Kei na nomu veivuke ena nomu gauna talei. We tried to bake together. Me rau waki vata, me ratou wali vata. And ended up E ratou na qai lai cabe vakadua. Wearing more flour than the cookies. E ratou na vakaisulu tu ena senikau na makosoi vaka na cookies. Okay, sa rauti keda tu mada ga ya. Sa rauti keda tu mada ga ya. Ena mataka vinaka nikua. Vei kemuni na wekada, that's our Ouch Palagi show this morning. Vinaka vakalevu sara na veitokani ena mataka ni veiqaravi. Okay, vakacava? Io. Vakaviti. Vakaviti. Qai vakaviti. Rawa. Okay, rawa. Qo, vei kemuni na gone yalewa. Rogoca qo, o Esava se cauravou tiko na gauna qo, vaqara tiko o koya me dua na itokani vale mai Vatuwaqa. Io. Right. Qai na availability ni girls is not there for him. It's not enough. It's not enough. Right. E sa vaqara tiko o koya e dua me na lai taukena tiko na nona vale i Vatuwaqa. Io. Donu vinaka. Okay, no, otioti nodatou ka. Noqu dau lomani. My baby. Au moce ena bogi. I'm sleep in the moonlight. Au qai tadrai iko. I'm looking for you, walking in my mind. Ko ukucawa tu ena kemu iserau. Your makeup in the glory, glory. Kei na tebe ni gusumu e rui kamica. And your lips is taste like a salty salt. Ko iro tiko mai katubaleka. When you are one eye in one hole in the door. Cavuta tiko mai ni ko galili tiko. Io. You saying that you are worry, worry. Io, io. Oi lei noqu matakaka. Why lei my baby so far? E gu na yaloqu. I'm so hungry. Me toso yani. E gu na yaloqu meu toso yani. I'm so hungry to eat you in my home. Kena sema ni se moce tu. Because I don't know, I'm sleeping walking. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada ena noda Ouch Palagi show ena mataka vinaka nikua. Catch us again tomorrow morning. Vinaka vakalevu na veitokani, vanua cava ga ni vakarorogo mai kina. Sema tiko mai, sa ni kakaburaki qo na FM 92.2 FM e kamica. Qai kaci. Right. Navu. Mita signature. Yadra, yadra vinaka, yadra vinaka. Yadra vinaka Ponipate Rateva. Io. Sera Vola Vanua, yadra, yadra vinaka, yadra vinaka. Isa. Reva, reva kula. Mita signa. Totogi. Vinaka vakalevu Mita na sema mai. Sherry, yadra vinaka, yadra vinaka. Love from the Cook Islands. Ke so na gone yalewa ni yatu Kuka tu qori, ke solia tu na yaca i Sava, kerekere. Titili, Aisa, yadra vinaka. John, yadra vinaka, yadra vinaka. Talevu. Vakanisaravi Meme, yadra vinaka. Sani Latu, dou yadra vinaka, Isa. Sa. Isa. Vei kemuni na wekada ena noda show ena mataka ni vakacaba siga nikua, vinaka vakalevu sara veitokani. Nomu heart, like vata kei, qai share taka tu yani. Vinaka. Ena vuku ni veitokani ena vakacaba siga nikua. Me yacova na mataka ni mataka, maroroi tiko na bula, kalougata o ira na luveda qo.